Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir, bugün programmasını seyir etesiñiz, bağışlañız. Çünki bu vaqıtları biz ekseriyetnen Prime programmalarını yapa edik, amma şimdi bugün programmasını yapamız. Bugün olıp keçken adiseler aqqında yayınlarımıznıñ başında tarif etemiz. Hoş keldiñiz, bizlerni seyir etkeniñiz içün ayrıca teşekkürlerimizni bildiremiz ve bugün informatsion programmasına devam etemiz, sayğılı arqadaşlar. Bugün endi üç saat yayınımız oldı. Seyir etmege yetiştiralmağanlar, şimdi yayınımızğa qoşulğanlarğa biraz qaytıp, keçken programmalarımıznı seyir etmege tavsiye etem. Yayınımızğa Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl, milliy areket iştirakçisimiz Semer ağa Kadırov, Türkiyede Qırımtatar Milliy Meclis temsilcisi Zafer Karatay qoşulğan ediler ve ğayet semereli, ğayet güzel, menim fikirimce, çoq güzel meselelerniñ köterilgeni, çoq, işte, müim suallerniñ muzakere etilgeni yayınlar oldı. O sebepten körmegenler, işte, baqmağa yetiştiralmağanlar qaytıp seyir ete bile, sayğılı dostlar. Men ise sizlerge er daim olğanı kibi, bu soñki yayınımız, bugünki soñki yayınımız, degenim kibi artıq dört saat künde canlı yayın alıp baracaqmız ve bularnıñ ekseriyeti qırımtatar tilinde olacaq. Ve men sizlerge böyle, işte, soñki haberlerni añlatmağa isteyim. İşte, bu bugünki haberler sırasında şunı qayd etmege kerek ki, rus işğalcileri endi qaçıncı defa Ukraina Baş istihbarat hızmeti yolbaşçısı Vasil Malükni terrorizmde qabaatlay. Endi, işte, Keriç köpürine ekinci böyle Ücüm sebebinden bu aqta Rusiyeniñ işte propagandistik teşviqatçı kanalları özüniñ işte istihbarat hızmetlerinde olğan ceryanlarına tayanıp bildire. İşte, degenlerine köre, qabaatlavnıñ esas sebebi 2023 senesi yazda Keriç köpürini patlatma adisesi olğan eken ve aynen bu sebepten Demek, Rusiye Ukraina Baş istihbarat nazirini terrorizmde qabaatladı. Malüm olğanı kibi, 2023 senesi yaz vaqtında, o vaqıt Ukrainanıñ ekipajsız deñiz qayıqları, Sea Baby dep ayta ediler olarğa, ve ya da Morskiy malük dep aytalar, o vaqıtları bu, işte, Tecizatlar yardımı ile Keriç köprüne böyle bir saldırı, böyle bir ücüm kerçekleştirilgen edi, amma ne yazıq ki, tamamı ile Keriç köprüni yoq etmege, demek, o vaqıt bu silâhlarnen imkân olmağan edi, amma ciddiy bir şekilde böyle zarar bergen edi, ruslarnıñ bu 2016 senesi qurğan, sözde qurğan Keriç köprüne ve o vaqıtları Ukraina istihbarat baş hızmetiniñ işte reisi qasım ayında, yani noyabr ayında bu operatsiyanı idare etüv merkezinden böyle bir video yayınlağan edi ve bu sebepten rus işğalci quvetçileri, şimdi rus idareciligi onı terrorizmde qabaatlap, oña ğıyabiy üküm çıqarmaq niyetinde bulunalar. Bu Keriç köprü sebebinden. Aynı zamanda rus işğalci quvetçileri endi 2022 senesi bile Vasil Malükqa qarşı Keriç köprüne ücüm sebebinden işte ğıyabiy şekilde onı tutqan ediler, sanki dersin, O vaqıtları işte deñiz vastası ile degil de, qara vastası ile Keriç köprüne ücüm etilgen edi. Böyle yük arabası. tolu, işte patlayıcınen tolu olğan yük arabası FSBniñ közünden keçip, işte Keriç köprüniñ tam ortasında ciddiy bir patlama kerçekleştirgen edi. İşte o arabanıñ özü patlağan edi ve köpür ciddiy bir şekilde patlağan edi ve bu köpür o vaqıt ciddiy bir şekilde zarar kördi. Atta bu sebepten rus işğalcilerini köpüri qapatmaq mecburiyetinde bile qalğan ediler ve uzun böyle altı aylıq bir, altı al müddetlik bir böyle tamir işlerini başlattı rus işğalcileri. Körünişke köre, o qadar işte Ukraina istihbarat hızmetçiligi, idareciligi ruslarğa işte zarar berdi ki, olar artıq böyle terrorizm davası boyunca olarnı qabaatlap, olarğa qarşı bu kibi davalar aça ve sanki dersiñ ğıyaben tutmağa ve işte olarnı yaqalamağa ve ilâhre niyetinde buluna rus işğalcileri. Elbette ki, olarnıñ bu ğıyabiy tutmaq, ğıyabiy üküm çıqarmaq kibi areketleri iç bir manası yoqtır, çünki iç bir uygar dünya, e medeniy dünya, iç bir zemaneviy ülkeler Rusiyeniñ bu kibi ğıyabiynen tutuv ve Rusiyege ekstraditsiya etüv faaliyetlerini qabul etmez ve kerçekleştirmez. Ancaq eger Vasil Malük, bilmeyim, daa bir yer, bir işte Rusiyeniñ tesiri altında bulunğan memleketke kelse, o vaqıt işte tutulır. Amma anda barılmaz, elbette ki, işte bizlerge olsun, işte Ukraina idareciligine olsun ve ilâhre. Amma işte ğarbiy memleketler olsun, başqa işte medeniy dünyanıñ memleketlerine barsa, anda Rusiyeniñ qanunları, Rusiyeniñ istekleri, ricaları iç bir şekilde qabul etilmey. Men hatırlatmağa isteyim ki, bu sözde Keriç köpüri Ruslar Qırımnı işğal etkeninden soñra birinci böyle bir proje olaraq seslendirilmege başlağan edi. Hususan bu vatandaşlıq blokadası başlağanından ve işğal etilgen yarımadağa Ukraina ana qıtası üzerinden blokada kerçekleştirilmege başlağanından soñra ve çoq da effektiv, çoq da semereli bir şekilde çalışqanından soñra ki, aytmağa kerek ki, bütün kontrabanda toqtatılğan edi 2015 senesi, em işte mahsulat kontrabandası Ukraina qıtasından, yani tüşüniñiz, Qırım işğal etilgen 2014 senesi ve ale daa mından iş adamları, ticaret adamları Qırımğa işte mahsulat alıp ketmege ve rus işğalci artıq idareciliginen işbirlik yapmağa devam etken ediler ve o vaqıt qırımtatar liderligi, qırımtatar faalleri, aktivistleri ve ukrain aktivistleri Qırım qamaçavı degen böyle bir aktsiya başlanğan edi doquz yıl evelsi. Ve o vaqıt işte bu aktsiya çerçivesinde sadece mahsulat qamaçavı degil de, ileride artıq ondan evel suv qamaçavı, soñra mahsulat qamaçavı, soñra ise energetika qamaçavı başlağan edi. Ve elbette ki, bu bütün areketler O qadar zor vaziyetke qoydı ki, işğalcilerni, yarımadadaki idarecilikni, olar, demek, bu da aynı zamanda olarnı bu sözde köpürni inşa etmege teşviq etti, dep aytsaq, yalan olmaz. Ve işte 2016 senesi rus işğalcileri bu köpürni qurdılar, inşa ettiler ve böylece işğal etilgen yarımadanı Rusiyeniñ Rusiye topraqlarınen, olarnıñ ifadelerine köre, Rusiye qıtasınen bağladılar. Ve soñra işte demiryol ve ilâhre açıldı, ilâhre, ilâhre ve bu köpür qanunsız bir şekilde bütün uluslararası, bütün işte halqara qanunlarğa qarşı bir şekilde çalışmağa devam ete 2016 senesinden berli. Biz yayınlarımız çerçivesinde çoqtan bu köpürniñ yoq etilmesi kerek olğanını, atta 2016 senesinden berli yoq etilmesi kerek olğanı aqta ayta edik, amma Bilesiñiz, 2022 senesinden evel, yani büyük cenk başlamazdan evel Qırımnıñ arbiy şekilde işğalden qurtarıluvı meselesi mot degil edi. Yani er kes bu meseleni laf etmey ediler. Qırımnıñ ancaq ve ancaq diplomatik bir şekilde işğalden qurtarıluv meselesi kün terkibinde edi ve Qırımğa İç bir şekilde ücümler yapılmay edi. Bilesiñiz, Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde, hususan Donbassta ateş devam etse de, çatışmalar, sıcaq çatışmalar devam etse de, işğal etilgen yarımadada böyle çatışmalar yoq edi, işğal vaqtını saymayım, işğalden soñra artıq yoq edi ve Ukraina bu topraqlarnı işğalden qurtaruv içün sadece siyasiy-diplomatik yolnı seçken edi. Amma şimdi vaziyet tamamı ile deñişti. Hususan Rusiyeniñ Ukrainağa büyük. cenk başlağanından soñra artıq Ukrainanıñ strategiyası da deñişti dep aytmağa mümkün ve artıq diplomatik yoldan ziyade Qırımnıñ arbiy şekilde işğalden qurtarıluv meselesi kün terkibine çıqtı, atta ilk sırasda arbiy ceetten qurtarıluv meselesi. Ve, elbette ki, Qırımnıñ arbiy ceetten qurtarıluv meselesi çerçivesinde ilk yapılması kerek olğan adımlar sırasında bu, yarımadada rus işğalci quvetçileriniñ arbiy noqtaları, arbiy ava limanları, ava savunma sistemleri, radioelektron küreş sistemleriniñnen beraberlikte Keriç köprüniñ de yoq etilmesi kerek olğanı laf etilmege başladı. Asıl da bu Ukraina Silâlı quvetleriniñ strategik maqsadı, çünki rus işğalci quvetçileri, bilesiñiz, Ukrainanıñ ana qıtasınıñ cenübiy vilâyetlerine, şu sırada Herson olsun, Zaporojye olsun, Mıkolayiv vilâyetleri ve ilâhre Qırım üzerinden saldırğan ediler. Ve Rusiye bu Keriç köprüni qullanıp, bu paromnı qullanıp, demir yolunı qullanıp, Qırımğa askeriy tecizatlar alıp kete, arbiy tehnika alıp kete ve aynen bu arbiy tehnika, aynen bu tecizatlar yardımınen ve andaki bulunğan askerler yardımınen Ukraina ana qıtasınıñ cenübiy vilâyetleri işğal etilgen edi, Qırımnıñ işte keçit noqtalarından memuriy keçit noqtalarından kirip bu vilâyetlerge. O sebepten Ukrainanıñ, misal olaraq, Qırımnı Rusiyeden qoparmaq içün ve eger ki bir de bir Qırımğa arbiy operatsiya başlatılacaq olsaq, Keriç köprüniñ yoq etilmesi bu şart oldı. Neden? Çünki Rusiye andan Qırımğa askeriy tecizat yapa. Bu ise çoq müim, çünki Qırım mudafaa, asıl da Qırım bir yarımada, bilesiñiz. Ve üç tarafı deñiz ile sarılı, sadece Ukraina ana qıtasınen bağlı. Ve eger, misal olaraq, işğal etilgen yarımadanı Rusiye qıtasından qoparsa Ukraina Silâlı quvetleri, ve bunı zaten qanuniy Ukrainanıñ bu bir maqsadıdır, o vaqıt Ukrainanıñ Qırımnı işte işğalden qurtarmağa daa çoq imkânları olacaqtır. Çünki böylece Rusiye Qırımğa eñ azından tank tecizatları, işte farqlı diger tecizatlarnı kerçekleştirmek imkâniyetinde olmaycaqtır. Deyceksiñiz ki, Rusiyeniñ donanması var, flotu bar, e, doğru, doğru bir tesbit olacaq, amma Rusiyeniñ bu donanması da Ukrainanıñ işte arbiy areketlerine iç bir şekilde tesir etmeycegini Ukraina Silâlı quvetleri quvetleri çerçivesinde Deñiz quvetleri baş komutanı aytıp keçti bugün. Dmıtro Plıtınçuk degenine köre, baş komutannıñ işte spikeri degenine köre, Rusiye işğalci quvetçileriniñ Qara deñiz flotu ve esasen donanması Ukrainadaki arbiy areketlerge artıq iç bir şekilde tesir etip olamaz. Ve bu doğru, çünki, bilesiñiz, aynı zamanda Ukraina Silâlı quvetleri ruslarnı zayıflatmaq içün yarımadada donanmasına da ciddiy saldırılar yapalar. Bu donanma çerçivesinde Rusiyeniñ çıqarma gemileri, farqlı qayıqları, farqlı, işte, arama-qurtarma qayıqları ve ilâhre ve Ukraina Silâlı quvetleri bularğa ciddiy zarar berdi, bir çoqu yoq etildi ve bu aqiqaten de, işte, büyük bir ruslar içün darbe oldı. Aynen bu sebepten rus işğalcileri yarımadadan bazı özleriniñ gemilerini Novorossiysk limanlarına keçirmek mecburiyetinde qaldılar, çünki Yarımadada olarnı artıq qorçalap olamaylar, Ukrainanıñ deñiz dronlarından qorçalamaq olamaylar ve Ukrainanıñ uzun menzilli silâhları, ATACMS olsun, özüniñ Neptun füzeleri yardımı ile kerçekleştirgen ücümlerinden donanmasını ruslar qorçalap olamay. O sebepten. Demek istegenim, Qırım bir yarımada olaraq, eger ki Keriç köpründen kesilse, rus işğalcileri içün çoq zor bir vaziyet olacaqtır ve Ukraina Silâlı quvetleriniñ bu topraqlarnı tezden işğalden qurtarmaq içün bir imkân berecektir. Amma mında, elbette ki, sual, Daa Ukrainanıñ cenübiy vilâyetleriniñ işğalden azat etilüvi, çünki mında Herson vilâyeti da bar, Zaporojye vilâyeti da bar, işte Melitopol şeeri ve ilâhre bar, yani Qırımğa kirmek içün da bu topraqlarnıñ işğalden qurtarılması kerek. Amma şimdi Ukraina Silâlı quvetleriniñ körünişke köre strategiyası şöyledir, mümkün olğance Rusiyeniñ ava savunma sistemlerini, yani PRO, yani PVO sistemlerini yarımadada yoq etmege, Rusiyeniñ radioelektron küreş sistemlerini. obyektlerini yarımadada yoq etmege, arbiy ava limanlarına ciddiy zarar bermege, uçaqlarını, işte, vertolötlarını ve diger askeriy tecizatlarını yoq etmege ve ondan soñra Keriç köprüni de tamamı ile imha etmege, yoq etmege. Biz asılda çoq sualler beremiz yayınlarımızda musafirlerimizge, deymiz ki, Siziñ fikiriñizce, Ukraina neni bekley Keriç köprüni yoq etmek içün? Bu bir strategiyamı ya da silâhlarımı yoq? Men ekinci variantqa inanmağa istemeyim, doğrusını aytacaq olsam. Ümüt etem ki ve bilem ki, Ukraina Silâlı quvetleriniñ elinde uzun menzilli silâhlar bar, amma bu silâhlarnıñ çoq semereli olğanını istey, çünki eki kere Ukrainanıñ böyle bir popıtka, böyle bir Niyeti ve istegi bar edi ve atta kerçekleştirdi bu adımlarnı, Keriç köprüni yoq etmek ile alâqalı, amma tamamı ile yoq etip olamadı, ciddiy bir şekilde zarar berdi, soñra ruslar bunı tamir ettiler. O sebepten, menim fikirimce, şimdi Ukraina Silâlı quvetleri öyle bir darbe urmağa istey ki, tamamı ile Keriç köprü yoq olsun, tamamı ile işte imha etilsin ve böylece böyle keskin, tam bir darbe olsun dep ümüt etem. Yani böyle bir strategiya bardır dep tüşünem. Elbette ki, men arbiyşınas degilim, amma eñ azından yayınlarımızda laf etkenimiz arbiyşınaslar da bu mesele etrafında aynen böyle tüşüne. Men de zaten olarnıñ sözlerine esaslanıp bularnı añlatam. Yani demek istegenim, sayğılı arqadaşlar, Keriç köprüniñ aqibeti artıq çoqtan belli. Bazı arbiy analitikler dese bile, bu köpürniñ artıq bir strategik manası qalmadı, çünki ruslar, işte, başqa taraflardan, hususan cenübiy taraftan Qırımğa tecizat ketire bile, amma mence, buna ne qadar men pek işanmasam da, amma mence, ne qadar, işte, strategik qıymetini coysa bile Keriç köpüri, temsiliy qıymeti bar. Yani, sanki dersiñ, Qırımnı Rusiyenen bağlağan bu temsiliy qıymeti bar ve bu temsiliy qıymet yoq etilmeli. Bu, işte, temsiliy bir manaçıq olmamalı, Rusiyeni iç bir şey, işte, Qırımnen bağlamamalı, Qırımnı da Rusiyenen iç bir şey bağlamamalı. Yani, demek istegenim, bu temsiliy bir sual. Keriç bu asıl da ruslarnıñ bir timsali, işte, bu timsallerden de vazgeçmeli. Ve mence, mında da er kes bu fikirde. Sayğılı arqadaşlar, men ise nevbetteki musafirimizni selâmlamağa memnünim, Milliy Meclis azası, Milliy Meclis reisimizniñ muavini İlmi ağa Ümerov bizle canlı bağda. İlmi ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sağ oluñ. Bağışlañız, men biraz sözni uzattım, çünki bu Keriç köpüri meselesi köterildi. Nasıl tüşünesiñiz, onıñ artıq aqibeti er keske bellimi Keriç köpüriniñ? Men bir zamanda tip universitetini, yani meditsinskiy institut bitirgen edim. İç aqılıma kelmez edi, bir vaqıtte jurnalistlerge böyle sualge cevap berecegimni. Kerç köprüni ne yapmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Şimdi elbet yoq etmek kerek, patlatmaq kerek, çaresini tapmaq kerek. Bütün dünyanı silâhları yetmeycek bir dane Keriç köprüne, amma özleri aytqanına köre, Moskvanı qorçalağanı qadar Kerçinskiy köprüni de qorçalaylar. Şimdi kerçekten de müim bir obyekt olıp qaldı. Ya mına ne bekley sizce Ukraina Silâlı Quvetleri? Yani o qadar çaresimi yoqtır, strategiyamısımı bar, siziñ fikiriñizce çoqtan yoq etilmesi kerekmey edimi? Biz soñki vaqıtte çoq şeyler köremiz. Aqılğa kelmeycek şeyler. Misal içün, Amerikanı yolbaşçısı çıqışlarda ayta, bir vada bere. İş yapqan zamanında azlaştıra. Aytqan şekilinde daa bir kere ayırmadı. Onıñ içün siyasetçilerniñ de özlerini qaideleri bar. Bu qaidelerge köre episi bir-birini aldatmağa tırışa. Bu köpür de ele bir strategik obyekt olıp qaldı. Qorquzmaq, aldatmaq kerek olsa, onı qullanalar. Men eminim, isteseler, Bir künde, bir qaç saatte bitecek iş. Amma deger ki, demek ki, bir şey beklenile, bilmeyim, başqa. Ya da siz şunımı aytmağa isteysiñiz, izinmi berilmey bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımız tarafından? İzin, tek izin degil. Başqa yapqan işlerine baqsañız, misal içün, F şesnadtsat degen uçaqlar, bespilotnikler, pilotnen olğan uçaqlar, nastoyaşçiy soylarından, qaç tane bermege vada berdiler de, qaç tane berdiler? Qaç adamını oqutmağa kerek edi, qaç adamını oquttılar? Ondan başqa er bir oquğan pilotqa 20 dane yerde mütehassısler, spetsialistler kerek, onı qorçalamaq içün, işke doğurtmaq içün. Onı köz aldına alıp, mümkün sayıp baqmağa ne içün anda başlanmay ücüm bu köpürge qarşı? Öyle misaller çoq mümkün ketirmege. Şimdi Ukrainağa bütün dünya baqa. Amma bu dünya degende kimin köz aldında tutamız? Dostlarımızın, kim imzasını qoya, reyini bere, o şeylerni de episini sayıp baqamız. Aytqanından az berse bile sağ ol aytamız. Siyasette öyle şeyler ola eken. Yani, ne yazıq ki, öyle. Asıl da, mına çoq misaller bar, dep aytıp keçtiñiz, e, em F 16 silâhları olsun, em aqlıñızdamı, işte, almanlardan Leopardlarnıñ verilmesini ne qadar çoq beklegen edik, e, aynı şekilde, işte, diger silâhlarnıñ da berilmesini çoq beklegen edik. Bütün dünya körip tura, bir şey bergen vaqıtte artından bayağı bir şey satalar. Onıñ yerine alacaqlar yañı silâh ve daa küçlü ordusınen, armiyasınen devam etecekler yaşayışını. F şesnadtsat şimdi bizge berip, özlerine alacaqlar sleduyuşiy pokoleniyadan bir partiya uçaq. Biz ise quvana-quvana cenkni devam etecemiz. Yani bu, siziñ fikiriñizce, ne manağa kele? Bizim partnörlarımız, olar, nasıl desem, yani bizim tamamınen ğalebe qazanmamıznı istemeyler, amma aynı zamanda mudafaa etmemiz içün, qorçalamaq içün topraqlarımıznı silâh bereler, amma yeñmek içün degilmi? Ebet, men bu sualge cevap soñuna qadar bilmeyim. Ne içün öyle yapaqanlarını mümkün predpolagat. Olar Rusiyadan qorqalar, ne içündir. Ukrainler körsettiler Rusiyadan qorqmağa kerekmey olğanını, amma episi bir qorqalar. Bu birinci. Ekincisi, Rusiyadan işleri bar. Eki taraflı ya çoq taraflı gaz meselesi, neft meselesi, başqa meseleler, misal içün, Qıtay, Qıtaynen Rusiyanıñ arasında topraq meseleleri çoq. Bütün Dalniy Vostok tolıp kitti çinlerge, çinlernen ve munasebetleri çoq. Rusiye ucuz gaz berem dep, Avropanı ortasından bile. Bir qaç memleketke teksiri küçlü. Ana öyle şeyler teksir ete cenkniñ neticesine. Ruslar bir şey aytqanda aytalar, biz dünyağa qarşı küreşemiz. Amma kerçekte Ukraina dünya dünya içün Rusiyanen küreşe. Cenk alıp bara. Adamlarını coya. Şeerleri bir-bir artından, köyleri, başqa qasabaları, adam yaşağan yerler yoq etile, sıfırğa aylana. Onı köz aldında tutmaylar, o prioritet degil. Prioritet gazın fiyatı. Ne yazıq ki, öyle. Amma nasıl tüşünesiñiz, şimdi er alda destek kele, bu Ukraina Silâlı quvetlerine 1991 sıñırlarına çıqmağa izin berirmi? Sizce, arbiy şekilde bu mümkünmi, şimdiki vaziyetke baqacaq olsaq? Şimdiki, bugünki küngece Ukraina daa taymadı özüni birinci aytqan sözlerinden. 91 seneni vaziyetine ketirecemiz sıñırların, soñ başlaycamız añlaşmalar muzakere etmege. Yahşı olur edi deñiştirmeseler bu sözlerin. Bir özüni territoriyasını satmasalar. Satmamaq kerek. Amma öyle de bir predposılka yoqtır şimdi körgenimizge köre. De andan, de mından, de Amerikadan, de Avropadan sesler eşitile. Ele tüşüngen yolbaşçılar bar. Amma şimdiki küngece bir beyanatlar qabul etkende sesleri, reyleri yete. Beyanat qabul etmege yete. Amma cenkni kerek derecege kötermege daa azır olmağan soyları, men belesem, çoqça. Yani sizce bu qorqumı? Yani kene bu Rusiyeniñ nükleer şantaj meselesi bar da, işte bu nükleer şantajdanmı sizce qorqalar sadece? Nükleer şantajdan da çoq qorqalar munasebetlerin bozmağa. Men aytıp keçtim, daa bir kere aytayım. Gaz fiyatı bu yadernıy orujiyadan da çoq teksiri bar. Çünki onı qullanırım, qullanmazım, qıyın qarar almağa qullanmaq içün. Er kes ele tüşüne, sanki Putin tüşünip yapacaq bir şeyni. Bu yadernıy cenk başlamaq içün duhu ne hvatit degen söz bar. Men tatarca tapamadım. Cesareti olmaz. Cesareti yetmez. Aqılı degil, aqıldan tayğan insan olğanı çoqtan belli. Cesaretligi yetmez, dep tüşüneler. Amma o ele bir insan ki, istese, bir künde bütün imzalarnı toplar. Anda on beş, on altı dane imza olmaq kerek eken o knopkanı basmaq içün. İstese, yapar. Men öyle tüşünem. Biz daa beklep, beklep, onı da beklep çıqmayıq. Mına. Bunı da kör şaatları olıp çıqmayıq, diycek edim. Alla saqlasın. Amma mına misal deyler ki, Rusiye nükleer silâhnı sadece Ukraina Silâlı quvetleriniñ Qırımğa yaqınlaşqanı vaqıt qullana bile. Çünki atta Rusiyeniñ topraqlarına bile Ukraina Silâlı quvetleri kirdi, e, Kursk vilâyetine. Men başqa topraqlarnı artıq aytmayım, Rusiyeniñ özüniñ Anayasasına köre kirsetkeni özüniñ erkânına, Zaporojye olsun, Herson olsun, Donetsk, Lugansk vilâyetlerini aytmayım. Şimdi epsini kirsetti. E, olarnı epsini kirsetti, amma anda sistematik olaraq ücümler yapıla ve Ukraina Silâlı Quvetleri o topraqlarnı elde keri alsa bile, Qırım kibi öyle olmaz, deyler Rusiye içün. Yani Rusiye içün eñ müim olğan Qırım, zaten bu cenk Qırım sebebinden başladı. Ve eger ki artıq Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı meselesi kün terkibinde olsa ve Ukraina Silâlı Quvetleri artıq Qırımğa kirecek olsa, o vaqıt yalnızca nükleer qullanılır deyler ve atta hususan Qırım sebebinden eşitesiz zaten alış-veriş teklifleri ola ğarbiy memleketlerde. Sizce ne içün bu qadar Qırım Putin içün müim ve bu doğrumı bu menim şimdi beyan etken fikir siz sizce yani bu kibi fikir çoq ifade etile ğarbiy memleketler tarafından? Asıl arbiy tarafından baqsañ, Qırım pek udobnıy bir yer, yarımada. Ondan onı fiyatı pek yüksek. Kurort olğanından degil. Böyle qolaylı buhtalar, böyle qolaylı silâhnen qullanmaq vaziyetler çoq yerde yoq. Onıñ içün Qırım'ın saibi Qara deñizin, Azaq deñizin, Aq deñizin saibi ola bile. Onıñ içün Qırım olar içün ciddiy bir topraq. Bizim munasebetler arasında biz de olğanımız qolaysızlıq ketire. Bizim Qırımdan ayırmağa imkânını tapsa, bir künde yapar edi. Amma imkânı yoq. Dünya destek bermez. O şimdi köresiz, Misal içün, Türkiyege, Avropağa ansambller yibereler, oyunlarımıznı körseteler, daa bir şeyler, bir şeyler yapalar, qırımtatarlarnen yahşı olğanını körsetmege tırışalar. Demek, onı toqtatqan bir şey bar dünyada. Ana o şey Amerika ve Avropa munasebetleri Ukrainanen işbirlikleri ele vaziyetniñ qırımtatarlarına qarşı işletmege bermezlerine eminim. Amma Qırımnıñ bütünley qaytarıp almaqın silâhsız, cenksiz endi olmaz. Bir vaqıtte men de ayta edim, mahkemede soñki sözümde bile ayttım, diplomatik yolnen çezilecek bu mesele dep. Şimdi fikirim deñişti, olma, olmaycaq diplomatiknen. Rusiye diplomatik meselelerge yol qaldırmadı. Yani, sizce, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı sadece arbiy şekilde mi ola bile? E. Ya, mına, bu zor vaziyet asılda, çünki anda, işte, milletimiz yaşay, bu meselege nasıl baqasıñız? Atta izolâtsiya içerisine tüşse bile Qırım, Keriç köprüsi Yoq etilse bile, böyle izolâtsiya olğanı şartlarda zor olmazmı halqqa? Zor olur. Şimdi zor degil yoqsam, ya tünevin zor degil edim. Zor, e. Onıñ içün cenk silâhsız, ya cenk ölülernen Onsuz olmay. E, ne yazıq ki, öyle, amma bilesiñiz, mına şimdi seferberlik, mobilizatsiya, ekinci dalğa başlandı. Bu meseleni de laf etmege istegen edim siznen, yarımadada, hususan, qırımtatarlarnı orduğa celp etmek meselesinde. Çoqusı red etse de, amma. Bazılarda böyle Qırımda cenazeler köremiz, işte rus ordusına barıp elâk olğan gençler ya da yoq olğan, ya da işte aqibeti belli olmağan kişiler ve ilâhre. Bunıñle alâqalı fikirleriñiz nedir? Yani ne tüşünesiñiz, hususan barğan da kontrakt imzalağan ya da mecburen celp etilgen kişiler aqqında? Men bilgenime köre, bizim ailemizden biz beş tane ağa-qardaşmız, epimizniñ üçer dane balamız bar, beşer dane torunımız bar. Episi olıp 50 adamdan üç adam tek tışta, men, kiçik qızım ve apayım. Onıñ içün anda olğan vaziyetni añlaymız, özümizniñ tenimizden keçiremiz. Ne olğanını da bilemiz. Şimdigece daa bere kerçek priziv daa olmadı. Tek kontraktnıy soylarını alalar, özü kelip kirgenini. Bu yollarda tutıp köstergenlerini daa şimdigece cenkke alıp ketmek mesele degil, uçetqa almaq. Amma nasıl çaresi olsa da, oña qatılmamaq kerek qırımtatarları. Qıyın aytmağa, özümniñ aqrabalarım anda episi. Amma er şey ola bile. Böyle kerçek mobilizatsiya olğan vaqıtte insanlar küç tapmaq kerekler, özüni nasıl alıp barmaq kerek, aytmaq bile qıyın. Çünki biri red eter, türmege tüşer, biri red eter, kim bile, onı atıp taşlarlar po zakonam voyennogo vremeni dep. Çoq şeyler ola bile, amma çaresi olğanı qadar kirmemek kerek bu meseleniñ içine. Yani apiske tüşmege, amma kirmemege. Ebet. Apiske tüşmek eñ qolay. Amma bir şey bar, başta red etkenlerge, armiyağa ketmegenlerge bir yıl ya 2 yıl ceza bere ediler. Şimdi 20 yıl bereler. Ana o azçıq qorqunçlı tarafı. O da bar, amma ölmekten yahşıdır, yani eñ azından. Çünki çoqusı elâk ola, ne yazıq ki, cebede ve bu vaziyet çoq ağır. Degeniñiz kibi, böyle kütleviy olmasa da, amma misal birinci böyle dalğa vaqtında çoq vatandaşımız Qırımdan çıqtı, terk etmek mecburiyetinde qaldı vatanını ve diger memleketlerge kettiler ve atta böyle yañı diaspora, men diaspora sözüni pek sevmeyim, işte amma diasporalar meydanğa keldi, işte İrlandiyada. A? Toplumlar. Toplumlar olsun, e. Çünki er alda yani diaspora, menim fikirimce, bu artıq 200 yıldan berli yaşağan, amma bu yañı çıqqan insanlarğa diaspora demege istemeyim, çünki ümüt etem ki, olar vatanına qaytırlar. Amma biñlercesi ketti, işte İrlandiyada artıq 6 biñlik bir tane böyle bir toplum bar. Sizce bu insanlar vatanına qaytacaqmı ve qaytması içün ne yapılması kerek? Qıyın mesele. Ebet, şimdi ketken adamlar çoqusı, yazıqlar olsun, çoqusı qaytmaycaq. Men öyle tüşünem. Onıñ içün diaspora sözünden qorqmayıp qullana bermek kerek ve diaspora olaraq qullanmağa kerek er vaqıtte. Siz şimdi Nariman Celâlnen laf etken vaqıtte çoq laf ettiñiz Türkiyedeki diaspora aqqında. Nasıl munasebetlerimiz, işbirliklerimiz, problemalarımız bar. Olar episi. Bula, şimdiki peyda olğan diasporalarnen de olacaq. Onıñ içün biz vaqıt coymayıp, cenkke bile baqmayıp, işimizni başlamaq kerekmiz. Er bir toplumda ya da er bir yañı diasporada milliy arekette añnağan insanlar tapılır. Ve olarnen işbirlik yapmağa başlamaq borclumız. İç olmağanda bilmek kerek, ne qadar bu şeerde ya bu vilâyette, ya bu bölgede, ya bu devlette ne qadar qırımtatarları yaşay ve olarnen munasebetler qurmağa İç olmağanda azırlenmek kerek, başlamağa. Şimdi biz vay dep aytamız, 3000 Londrada bar eken, 6000 İrlandiyada bar eken, Fransiyağa ketken soyları da bar, Almaniyağa ketken soyları bar, Amerikağa ketken soyları bar. Epsini artından sögip degil de, artından bir munasebetler qurmaq başlamaq kerek. Alışmaq kerek. Bizim fikirimiz, bir qısmımız zagranitsada yaşay. Başta biz bile edik, tek Özbekistan, Qırım, soñ azçıq Ukraina başladı bizim aqılımızğa kirmege. Şimdi bütün dünya, bütün dünya kiçkene bir şey eken. Onıñ içün milliy areket Ya bütün olğan strukturalarımız bu meseleni köz aldına almaq borclumız bugünki künde. Milliy areket yañı usullarda çalışmağa imkânlar ögrenmek mecburında. E. Ya mına dernekler meselesini ayttıñız da, keldi bu defa işte dernek temsilcilerimiz. Nasıl qıymet kesesiñiz? Körüşüvlerde bulundıñız. Nasıl meseleler köterildi sizce, eñ müim olğanıları ne oldı? Asıl da umum böyle teessuratlarıñız nasıl? 25 tane adam keldi Türkiyeden. Olarnıñ arasında Ümüt bey ve İsmet bey bar ediler. İsmet genel dernek başqanınıñ yardımcısı, zamestitel predsedatelya tsentralnogo derneka. Ümüt bey derneklerniñ platformasınıñ reisi, başqanı. Olar kelgeni, olarnen beraber keldiler 20 daneden çoq dernek başlıqları. Türkiyeniñ çeşit şeerlerinden. Olar öz közünen kördiler cenkniñ neticeleri, cenk vaqtında devlet nasıl yaşağanını, Buçağa alıp bardılar, kösterdiler nasıl Kiyevge yaqın keldi bu cenk. Çoq faydalı bir körüşüvler keçti ve neticesi böyle. Biz bir halqmız, Meclisniñ qararları biz içün qanun ve ilâhre. Şimdi barıp bu kelimelerin qullanıp başlasalar özleriniñ işlerinde, Türkiyede de mülkün qoşmağa olarğa, ana 200 yıl evel kelgen soylarına, 100 yıl evel kelgen soylarına, 80 yıl evel kelgen soylarına, şimdiki Rusiye-Ukraina cenki vaqtında kelgen qırımtatarları da qoşulacaq şu diasporağa. Eki dane diaspora olmaycaq, olacaq bir dane diaspora. Asıl qanun boyunca, men añlağanıma köre, diaspora bu Vatanından tışta yaşağan insanlardan ibaret bir toplum. Onıñ içün Türkiyede de yañı diaspora olmaz. Bundan qorqqan insanlar vazgeçsinler qorqularından, devam etsinler areketlerini. Ele bir añlaşmalarğa keldik işte. Çünki anda añlaşmazlıq oldı bu şeylerden nisbatan. Nelerge? Biz mında 150 yıldan berli yaşaymız, biz mında vaziyetni yahşı bilemiz. Siz bizim işlerimizge kirişmeñ, biz deñiştirecemiz munasebetlerin, sizge yardım etmekten bezdik. Ele sözler eşitile edi, enden soñ qısmet olsa, toqtatılacaq. Mına, Nariman ağa bilesiz ne dedi, bilmeyim, diñlegendirsiñiz yayınnı, o da dedi ki, işte biz tenqit etmege pek aqqımız yoqtır, dedi, çünki özümiz de çoq fazla bir şey yapmaymız. Siz bunen razısızmı? E. Çoq üzücü asılda bir vaziyet. Cenk vaqtında tez deñişe. Ne yapacağıñ bilmeysiñ kimerde. Kimerde apansızdan o qadar iş tüşe, yetiştirip olamaysıñ. Misal içün, mına bu kerçekten cenk deyim men oña, 22 senesi başlanğan şey. E. Men Ankarada edim. O qadar çoq adam kelip başladı. Migratsionnıy protsess küçlendi, ya çoqlaştı. E. Kimge ne aytacağıñ bilmeysiñ. Adamlar keleler, kiteler, keleler, kiteler. Türkiyede ele bir lagerler, şeyler yoq edi, sotsialnıy yardımlar. Onıñ içün keleler dokumentlerini tüzetmege çoqusı. Çünki Ukraina elçiligi oğraşa edi pasportlarnen, pasportsız kelgen insanlar çoq edi. Olar kimerde ele meselenen keleler, ne aytacağıñ bilmeysiñ. Ele vaqıtte beraberlik olacaq yerine añlamadılar bir-birini. Merkez koordinatsionnıy rada teşkil etken ediler. Refat Çubarov kelip açqan edi onı. Başta Lvovda, soñ keçtiler İstanbulğa. Amma bizim aqrabalarımız, Türkiyedekileri, aman-aman episi añlamadılar bu meseleni ve büyük bir davağa çevirildi. Şimdi, men bellesem, til taptıq, kerek sözlerini taptıq. Endi bu kerek sözler özüniñ yerini tapsalar, munasebetlerimizde çoq yahşı olur edi. Amma bilesiz, mında beklentiler meselesi bar. Mına er alda er taraftan daa çoq faaliyet olmasını insan bekley. Bizde biz böyle idealist olğanımız içün, o sebepten bu asılda meseleler ortağa çıqa. Amma bilesiz, mına İlmi ağa ne soramağa istegen edim, işte yayınımıznıñ başında ayttıñız da, men bir vaqıtları universitette doktor olıp oquğanda iç bir vaqıt bu işte suallerge cevap berecegimni tüşünmegen edim. Ne içün öyle dediñiz? Yani iç bir vaqıt milliy areketke qoşulacağıñıznı tüşünmey ediñizmi? Yani daa çoq doktor olacağıñıznı mı tüşüngen ediñiz? Yoq, men şimdi öyle tüşünem. O vaqıtte asıl aqılıma kelmez edi, dep tüşünem. Milliy areket aqqında laf etseñ bile, kim cenk aqqında laf ete edi? E. Onıñ içün öyle ayttım. Men professional siyasetçi degilim, şimdi bile. Alğan tasilim kelişmey kimer taraflarına. Qırımda bile 20 yıldan berli çalıştım, 20 yıl devamlığında çalıştım devlet strukturalarında. E. Anda men özümni er vaqıt azğınlıqta saya edim. Belaya vorona deyler rusça iri adamlarğa, episine oşamağan soylarına, olardan biri men edim. Onıñ içün bu suallerge cevap bermege de sıra kele. E. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Ne yazıq ki, bugünki böyle şaraitler bizni farqlı-farqlı. Men asıl da, bilesiz, tüşüne edim, men medeniy jurnalist olacağım, bilmeyim, medeniyet aqqında, işte, leyhalar yapacağım, filmler çekeceğim ve ilâhre, amma köresiñiz, men de, işte, Böyle siyasiy jurnalist olıp qaldım. Ğaliba, biz degil de, ömür bizni seçe, nerde, kimin olacağını. Ümüt etem ki, nevbetteki programmalarımızda daa inşallah körüşermiz. Büyükten-büyük teşekkürler qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sağ oluñ. Operatsiya yapmaq içün ameliyat meditsinskiy degil de, voyennıy operatsiyalarda iştirak etecemiz, ğaliba. Ğaliba öyle, e. Sağ oluñız. İlmi Ümerov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, Milliy Meclis reisiniñ muavini. Men ise bugünki yayınlarnı yekünlemek mecburiyetindem. Çoq sağınğanım eken dört saatlik yayınlarına artıq alışacaqmız. ATR ile oluñız. Körüşkence.